Кыайан холбообокко барар буоллаҕа. Людмила Людмила Екатерина микрофонун холбуугун да? Василиса хаҥарбаккын да? Иһиллэр да? Мин хаҥарабын да? Таҥар таҥар аҕалаатым. Былаана эрдэ результат Эрдэ былаана бэйэм результаттарбын кэпсээбитим. Мин былаа бүгүн туох туһунан кэпсэппин баҕарабын. Сетевой бу именно Global Sales компания кэлбиппэр мин эбии тугу өссө олохпор уларыйыы кэлбитин туһунан. Хаһан эрэ хас сыллаахха эбитэ буолла, сүүрбэ биир сыллаахха быһыылааҕа этэ. Биһиэхэ группаҕа Людмила туох Сайдмурод Довлатов обучениетын ыыппыта, сууккатын. Ол сууккатын истэн бараммын мин бастакы уочарат туох дии санаабытым. Бу туохтаах акционнаах баата хаҥарар хаатан нуччалыы хаҥарбатын диэн санаабытым. Сыһыаннаспытым. Ол кэнниттэн 5 мүнүүтэ буолан бараммын, 5 мүнүүтэ буолан бараммын мин наһаа үчүгэйбит. Мин Ютубка, Инстаграмҥа буолбутум. Ол кэнниттэн киниэхэ бэйэтигэр онлайн лично үөрэммитим. Ол кэнниттэн миэхэ холобур ол бириэмэ кытары билиҥҥи бириэмэлэртэн тэҥнээн көрдөххө, бүттүнэн уонна уопсайынан киһи быһыытынан уларыйыылар бааллар диибин, уларыйыылар бааллар. Холобур, урут буоллаҕына хаччыны сатаан туттубат буоллахпына, билигин буолан тутахпын диэххэ уурумулаахпын. Холобур, аҕыс күн биэрдэхпин, ол онно ууруна сылдьабын. Урут буоллаҕына хаччым кэллэ даҕаны барыта курдара ааһа турар диир курдук этэ. Онтон үөрэнии диэн именно ол киһи бэйэтин олоҕор уларытыыны аҕалыы диэн буоллаҕа дии. Ол ким да былаата этэринэн, ол биһиги атыннык холобур киһи өйдүүр, үөрэнии диэн туох эмит саҥаны билии, саҥа информацияны ылыы диэн толкуйдуубут. На самом деле үөрэнии диэн киһи ол ылбыт билиитин олоҕор уларытыы киллэрии диэн. Вот уонна ол кэнниттэн кини кинигэлэрин аахпытым онлайн, кэлин бу соторутааҕыта бумажнай варианын сакаастааммын Озонунан сакаастааммын ылбытым. Манна дьоннорбор уларсабын, оҕолорум миигин ааҕыахтара диэммин. Ол кэнниттэн буоллаҕына ити ордук дьон доруобуйатыгар ордук вниманиебын уурар буоллум диэхпин сөп. Ол иһин кэнники бу Синельников кинигэлэрин сакаастаабытым. Ой, Ага, «Возлюби болезнь свою» диэн Буолаан иккис кинигэтэ маннык. Уонна бу үһүс кинигэтэ «Тайна подсознания» диэн. «Тайна подсознания». Кини Валерий этэринэн биһиги ыарыыбыт барыта төбөбүтүгэр подсознаниебытыгар эбит. Уонна туох диэн холобур маннык диэн этэр кини киһи холобур кэнники ити кэнниттэн ынырык элбэх киһи туох сердечно-сосудистай өттүнэн уонна ордук атахтарыгар проблемалаах дьоннор эйиэхэ оннук кэлэллэр үксүлэрэ ревматизм, артрит эбэтэр булан сүрэхтэригэр кэһиллиилээх иһин дьоннор кэлэллэр. Ол ону буоллаҕына холобур бу кинигэҕэ аахтахха маннык диэн этэр: сүрэх ыарыыта уонна сосуд уопсайынан ыарыылара туох диэн киһи олоҕу таптыыра, киһи олоҕу хайдах ылынара ол Көрдөрөр диэн. Именно ол көрдөрөр диэн, ону холобур, туохтар үөрэтэн көрбүттэринэн, учуонайдар үөрэтэн көрбүттэринэн, сүрэхтэригэр проблемалаах дьоннор тоҕуһуон бырыһыаннара бэйэлэрин талан ылбыт үлэлэрин сөбүлээбэттэр эбит. Бастакы проблема, бастакы холобур критерийгэ ол турар. Онтон иккис критерий буоллаҕына, бэйэлэрин үчүгэйдик билбэттэриттэн личное взаимоотношение диэн. Ол кэннэ биирдэ ити туох оннук маннык диир. Ону эһиги холобур дьон партнер клиеннэр Онтон буоллаҕына артрит, ити артроз, воспаление коленных суставов, ону буоллаҕына кини туох диэн этэр хардыы оҥороллорун ыарырҕатар диэн дуу, ордук буоллаҕына чүүчүлэр ыалдьаллар диир. С годами они накапливают обиды, злость, агрессия, потому что чүөчэ агрессияны тута сылдьар, кутуругунан далбаатана сылдьыбат холобур көрдөрбөтө. Онон тукатын бэйэтигэр итинник баттаан подавляйдаан кээһэн итинник суставы воспаляются диир. Сөп уонна буоллаҕына, холобур, бу маннык кинигэни бэйэҕит Валерий Синельников диэн кинигэсэ, ону бэйэҕит дакаастаан ааҕаарыҥ. Үчүгэй холобур, бу биир кинигэтигэр энциклопедия психосоматики диэн именно холобур ыарыылар тустарынан женские болезни, ол опорно-двигательная система диэн уонна тоҕо киһи оннук ыалдьарый диэн. Онтон манна буоллаҕына сыстар сурулла сылдьаллар холобур метод внутренней трансформации диэн именно ханнык эмоциялар биһиэхэ туох ыарыыны үөскэтэллэрий олохтуур туох кыһалҕалаах кыһалҕаны аҕалалларый диэн холобур бэҕэр сакаастаан ааҕыаххытын сөп инстаграмҥа эмиэ баар оттон кинигэ рекламатын буоллар. Это мин уопсайынан бу именно Global Trend компания кэлиэхпиттэн элбэхтик ааҕар буоллум. Уже билмээни кинилэр сериал ин көрөр тохтообута дьоххо уонна духовнай өттүнэн ордук бэйэбин кытары ол өттүнэн ордук үлэлэһэр буоллум. Холобур, билигин партнер дьону кытары үлэлэһии туһугар бэйэбин кытары нетен работа над собой диэн. Бэйэбин кытары эмиэ үлэлэһэр буоллум. Үлэбэр буоллаҕына субаһарыттым. Онтон буоллаҕына наһаа хайыыр ыалдьыбытым. Ону үлэттэн баран бараммын уже хайаатым успокоилась. Дууһам уоскуйбутун. Билигин буоллаҕына дальнейшем дьон доруобуйатыгар үлэһэр санаалаахпын пока что. Холобур мин именно компания Онон бу компанияҕа махтанабын, наһаа сөбүлүүбүн, бэйэбитигэр наһаа абыраабыта. Василиса арый улаханнык хаҥараҕын? Олох кырамаат кинилэр да? Кыра баайытык иһиллэр аһаа. Нормально буолла да? Билигин буоллаҕына ким Екатерина результатын кэпсиирин Екатерина Каратаева, это Мария Васильева. Здраволорун, үтүө күн буоллун. Мин баллана Екатерина диэммин Бүлүүттэн сылдьабын. Иһиллэр да? Иһиллэр аһаа чурапчы. Бальзам испитим иккис сылым буолла. Миэнэ баллана туоҕум диагноһым буолла поверхностный гастрит уонна эрозия антрального отдела этэ. Ынырыктык приступтааммын оһотор-отору балайа киирэрит. Наһаа ыарытыйаммын олох онон-манан эмтэнэ сатаан, араас бааттары иһэ сатаан, отунан-маһынан эмтэнэ сатаабытым. Онтон арай ковидты сытаммын биир чүөчэни көрсүбүтүм, ол чүөчэм баллаана эппитэ. Маннык бальзам баар, ону дьоннор дьэ үчүгэй результаттаахтар диэбитэ. Ону ылам иһэн борбалаан көрүм диэммин дьэ ону ыламмын ити Перфекто Люс, Виталико Люс диэни тэн хаалаабытым. Онтон Смарка көспүтүм. Онтон дьэ бальзам иһэн бараммын 5 ый буолан баран ФГДС-ка түстүм. ФГДС-ка түспүм бараһым этэр. Эрозияҥ суох. Эрозияҥ барша суох. Гастриттыҥ үчүгэй диэбитэр просто үөрэн үөрэн онно туох биохимия туттарааччым. Аалтым аастым постоянно үрдүк буолааччы. Билим балланам нормаҕа сылдьар. Ону бу бальзамын наһаа туһуннум диэн үөрэбин. Вот. Билин баллаана бу бальзам үчүгэйин билэммин эдьиийбэр, оҕолорбор ирдэтэбин. Аны испит икки эрэ ый курдук буолла. Улахан туох результат пока ала иликтэр. Результаттахтарына кэпсиэхпин сөп. А так туох кэргэним иһээччи билигин эмиэ үөһүгэр таастаата, эмиэ ыарытыйар этэ. Билигин бу соторутааҕыта эмиэ туохха УЗИга түспүтэ. Түспүтүгэр буоллаҕына туох таастара кыччаабыттар. Онон эмиэ үөрэ сылдьар, эмиэ өссө күүстээхтик иһэйэм диир. Вот. От кылгастык кэпсээтэххэ оннук. Оҕолорум эмиэ иһэлдьэллэр. Онон бу компания киирбиттэн наһаа үөрэбин. Өссө да иһиэм диэн. Отто бу туохха дьоннор ыйыталастахтарына алдьархай рекламалыыбын, ыйыталаһаллар ахан. Аха, киирэн иһээччилэр да бааллар. Вот. Хаддар бэйэбэр хаҥар олор курдукпун дьэ. Вот. Онно уолум иһэлдьэр, уолум балана туохтаах, грыжалаах. Наһаа ынырыктык приступтуур этэ. Онно билим баллаанна ити бальзам иһэн баран пристум арыйама диир, наһаа күүскэ киирбэт диир. Аха, уонна сэниэ энергия киирдэ диир. Билин үлэтигэр олох үлэҕэ түһэн барааччыр. Аха. Аха, уонна Ону тугу кэпсиибиний? Туох эмит боппуруостааххыт да, ыйытаҕыт да? Тура. Ким эбит тугу эмит ыйытардаах да? Ыйытабын да. Женскайга результатын билбитиитэ. Ыйытабын доо. Аха. Туох ити грыжалаах тетиҥдиир тугар позвоночнигар да? Позвоночник грыжалаах. Аа, Наһаа олох олорбот тоступпат. Онтон туох испитэ? Бальзам испитэ, смарт кэлбитим. Ону иһэн баран наһаа өлтүк үс күнү быһа сыппыта. Итэллэхтээх органҥа. Төһө элбэҕи Наһаа долгуйдум мэ. Күҥҥэ иккитэ үстэ иһэр этэ. Онтон туран туран кэлэммэ билин түтүтама дит. Ол туох тура булу биле. Действуйдуур тура булу. Онон билин онтута олох билин эмэ бүттэ даҕаны маама эмтэ бальзам баар дуо диир. Ол грыжата төһө өр буолбутай? Ол кэнниттэн көрдөрө илик да бальзам иһэн баран. Ол кэнниттэн көрдөрө илик, дьэ көрдөрүнүөҕэ пока билигин ыйтан орто испиттэ. Аа, А так ыалдьыбыта 4-5 сыл буолла. Уже диагноһа оннук орулла сылдьар да? Хоруллан, Якутскайга баран ымыртыга эмтэнэн олох барыта хорулла сылдьар. Платно эмтэнэн, массажтанан. Сөп. Спасибо. Аса кимиэхэ боппуруостааҕый? Наһаа үчүгэй результат дии. Итини WhatsApp-ка хуругунан хуруйбуккут да? Маннык Оо, хоруйбатаҕым. баһаалыста хуруйуҥ, оччоҕуна ити үк бу көрөр курдук Zoom-ҥа наһаа аҕыйах киһи киирэр. Аһа, ону Ааһа. YouTube-ка ыыттахха эмиэ көрөн быстыбаттар, WhatsApp-лаан үчүгэй баттарханнар. Аа, Аа. онон Мин баһаалыста бэйэм ыытар результатын хуруй ыытыахпын сөп. эбитэ буоллар. Аһа, махтал. Анализтарбын Уонна Бассайын дэриэбинэҕэ таһыттар этим. дэриэбинэҕэ YouTube тиийбэт дии, арыллыбат онно. Суруллубут быдан ордук буолла отзывтар. Оннук буолуо. Суруйуом Аһаа. Сахалыы. Аха. Уонна Оттон билигин ким Екатерина икки сыл буолла диэтиҥ дии, холобур, хамнас ылаҕын дуу? Доходка тахсыбытым. Аһа ылабын, мунньа-мунньа ылабын. Аха. Не Э, сыл сыл аайы буолбатах, но ылабын. аха. Короче, мунньа Аа. сатыыр. Биһиги холобур итини дьоҥҥо үчүгэй баатык таһаарыахпытын наада эһэ. Холобур буоллаҕына, мин буоллаҕына кроссовка акаастаатым интернетинэн сайт нөҥүө. Ону буоллаҕа биир кыс миэхэ бииргэ үөрэммит кыыһым көрбүт уонна хантан заказтаабыттарын диэн билэ, ол онон эмиэ кини заказ оҥорбута. Онтон аны куоракка хартаахпын эмиэ биир чүчэ кроссовкаҕын хантан ылбыккын миэхэ ссылкатын биэриэн дуо диэн эмиэ ылла. Ол онно миэхэ биир эмит ол маҕаһыын дуу, ол кроссовка компанията дуу ол скидка да оҥорбото да, кыракый хамнас да биэрбэтэ, ити ссылка биэрбитим иһин да. Биһи олохпут билигин барыта маркетинг дьаһаныын буолабыт. Онтон буоллаҕына бу именно сетевой эн итинник дьоҥҥо предлагайдаабыттын иһин эйигин маннык кыра да буоллар хамнастыыр. Ону дьоҥҥо эмиэ итинник учебата таһаарар биэриэххэ наада, потому что дьоннор былаана сетевой диэн буолла даҕаны куттаналлар, туох эрэ кинилэр өйдөөбөт буоланнар оннук саныыллар. Сорох дьоннор маннык дииллэр билэм, дьону халаан эрэ курдук сананабыт иин дииллэр. Хаттаан атыылаабаккын диэбит курдук. Ону эһиги тута сылдьан атылаабаккыт, именно предлагаете диэн мин холобур быһаарабын бэйэм дьоннорбор. Син биир эһииттэн холобур ханна үчүгэй материал баарый диэн ыйыталлар дии. Хантан үчүгэй туга сылаһыахха сөбүй мин диэн ону маны. Ол эһиги эппиккитигэр эһиги ол маҕаһыынтан скидка да ылбаккыт, кыракый хамнас да ылбаккыт. Онтон бу эһиги именно результат предлагайдааҥҥыт, оннук диэн маннык үчүгэйдик быһаарыахха наада. Холобур. Ону диэтэххэ баҕар Ата мин результатын кэпсиибин ээ. Ол кэпсээтэхпинэ атын итэҕэйэллэр курдук гынан баран тоҕо эрэ били тохтоон хаалар. Мин урут оннук этим ээ. Улаханнык били тохтообот этим. Итэҕэйбэт этим киниктэргэ. Аны мин кинилэри минник буолуо диэн Но бэйэм результаттарын көрдөрөммүн дьоҥҥо кэпсиибин. Аа, ону билэ маннык тиһанылар. Это, конечно, я хочу бэйэлэр ол иһин кэпсээбэккэҕин диэбит. Ону Шабатык били сомневайся гына бириэмэлэригэр игин били маннык тип быһаарыахха наада. Холобур, бу продукция маҕаһыын нөҥүө дуу, аптека нөҥүө дуу атыланара буоллар уже партия буолуо этэ мен холобур этэ. Ол иһин компания репутациятын харыстаан именно дьон нөҥүө тарҕаттар. Биһи прямой прямойдуу заводтан бэйэбитин ылабыт. Ол иһин бу именно сетевой нөҥүө дьон нөҥүө тарҕатар диэн быһаардахпына хайыыллар. Миэхэ элбэх киһи холобур сылдьар буоллаҕа дии. Сашка ол онно кэллэхтэринэ эмиэ предлагайдаатахпына холобур ким эмит иһэ сылдьар буолаар или ким эрэ туһамматах буолаар ону ситэри били информация биэрдэххинэ ээ оннук эбит дуу ээ сөп-сөп хорошо оччоҕуна иһэр эппиниин диэннэр эҥин хайыыллар. Ону хантан ылбыккыный иҥ диэтэхпинэ хантан эрэ атыыласпыт буолаллар. Онно били туоҕун дозировкатын иин быһаарбатах буолаллар. Куораттан кэлэн ол холобур бу залга спортивнай залга атылаатылар диэбит аатыка диэбит. Ону чайнай ложкаҕа маннык ложкаҕа тимир ложкаҕа куттаммын испитим иҥин диэн. Ону оннук буолбатах тимиринэн таарыйан таххын диэн быһаарбатахтара дуо диэммин холобур китэри. Үчүгэйдик эппэтэх информацияларын көннөрөн, илин биэрэ наада. Диһан диэбит буолар. Вот уонна ким тугу эмит ыйытардаах дуу, ыйыттын дьэ. Аҕыс рекреаций паар биччи. Только восемь человек. Охраняйданар дьонон кэлин киирик көрүк. Оттон Васильева Мария диэн баар дуу? Бар да? Мария суох буоллах. Бар ду. Мария баар буоллаххына результат да видеону холбообокко эрэ кэпсиэм диэбитэ. Суох буолла. Василиса бэйэн результаккын эмиэ кэпсээ. Бэйэм результатым диэн аан бастаан туох маннык этэ беременна сырыттахпына ийэм предлагайдаабыт Маны предлагайдаабытыгар хайдах күлэбин билигин кэлэ күлэбин даҕаны кыбыстабын даҕаны ай ийэм предлагайдаабыта ону икки маннык кытыкка биирдэ кыракый аха уонна этэр маны барытын иһис туохха барытыгар туһалыыр үһү диир туохха барытыгар туһалыыр диир буой бэйэтэ иһэ сылдьар былаадьа ону эс хайдах туохха барытыгар туһалыыр билигин суох диир Мин өйдөбүлбүнэн саамай үчүгэй битэмииннэр аптекаҕа эрэ бааллар диэн толкуйдаахпын. Төһөнөн өссө сыаналаах таһыччынан крутой диэн оннук понятиелаах этим, оннук мышлениелаах этим. Онтон буоллаҕына аны туран хаҕын көрөн бараммын аһаатар арысаах хаҕын курдук диэммин мыынным. Сыаната хаһыат диэбитин өссө онно оччолорго 4 тыһыынча этэ. Түрбэ аһыллахха. Ааһа 4 тыһыынча этэ. Онтон уу тоҕо сыанатай диэммин төттөрү хайаатым ону мин ыйыттан хаччы көрдөөтүм дуо мин эйиэхэ биэрэбин диэбитэ. Ол иһин аа чаһы аатыгар эрэ уктан бардым уонна онно уже холодильнигым ааны уурбутум уонна олохтоппотоҕум. Онтон төрөөн бараммын төрүүллэр буоллаҕына били осложнениелаах төрөөбүтүм. Хааным барбыта уонна ол кэнниттэн через неделю дьиэбэр тахсыбытым кэнниттэн эмиэ түүннэри хааным барбыта. Инньэ гынан балыыһаҕа киирбитим нэдиэлэлээх оҕобун хаалларан туран, ол балыыһаҕа ытаммын дьэ туох көрдөөтүм. Быраастарым кэлэ эт оҕо биэстэрэ кэлэ-кэлэ этэр: «Эн маткын кыайан сокращайся гыммат, сылайан хаалбыт Василиса» дииллэр. Ол иһин сокращайся гыммат диир. Трээккэ курдук буолаабыт дииллэр. Ону мин этэбин, туох иһигэр туох эрэ баар явно диибин. Ол иһин кыайан сокращайся гыммат диэтэхпинэ, аны хаҥарбаттар. Баран хаалаллар. Ол оннук ытаммын интернетинэн дьэ хастаҕас. Бу тоҕо маннык хаанан кэлэрий, тоҕо барарый, хайдах үтүөрэбиний, хайдах буолабыный, интернеккэ, гуглга хас. Онтон хассыныгар да үүнүгэр да өйбөр көтөн түстэ, наана бальзам диэн. Ону хастым, ону хаһан бараммын, конечно, гуглга бастаан отзывтары көрдүм, онно буоллаҕына маннык 50 на 50 этэ. Кимнээх эрэ аа самовнушение там аскорбинканы буккуйан баран сымыйа ин диэбиттэр, онтон кимнээх эрэ буоллаҕына эһиги просто сатаан уутун хатаан испэккит, ол иһигин туһалаабат диигит, туһалыыр дииллэр. Дьэ онно аны туохха хайаатым. Тоҕо мин өссө хайаабыт эбиппин ээ туһалаабат эбит диэн быраҕа били ытынан кээспэтэхпин. Тоҕо дьоннор туһалыыр дииллэрий диэмин онно любопытством оонньоото уонна маамабар уоннааммын ыллардым. Потому что били шок ылбытым. Утуйбат буолан хаалбытым, аһаабаппын даҕаны, сотору-сотору бөлөнөх кэлэн түһэр улахан баҕайы хааным барар. Ону били утуйдахпына уһуктуом суоҕа диэммин олох утуйбат буолан хаалбытым. Онтон ол ыллардым. Ылларан бараммын ону эмиэ дозировкатын үчүгэйдик билбэппин. Чайнай ложка кыратык маннык баһан баран кутан бараммын эбии уулаан биэрдим уонна иһэн кэбистим. Онтон буоллаҕына наһаа чэпчээбитим, сразу аппетит кэлбитэ, аһаабытым уонна утуйан ылбытым. Утуйан ылбытым даже спаситель подпишем эппитэ мин онно наһаа сөхпүтүм. Хата бөлүүн утуйан ыллым дии диэбитэ. Ол онно наһаа сөхпүтүм, бөлүүн өйдөөн хаалбытым. Онтон дьиэбэр тахсан бараммын аны үчүгэйдик үөрэтэн киирэн бардым. Онно буоллаҕына туох диэн баар этэ, обострение диэн бэргэтэр диэн. Ол тахсарбар билбитим буллаҕына улахан мамилналаах үчүгэй. Ол беременна дьоммун УЗИга көрөннөр билбэтэхтэр дуу, короче киллэрбэтэҕим ийэм миомалаахпын диэн. Ол балыыһаттан тахсарбар биирдэ билбитим. Аны туран ол миомам бэргиэ диэммин куттанаммын тохтотон кэбистим. Аҕыйах күн иһэн бараммын, онтон ити Марияттан ыйыппытым. Мария кырдьыктыы ийэҕит туран кэлбит үһү дии кырдьыктыа диэбиппин. Э Мария баттатыттан эбит ону баттатыттан аһаа шыбаайы иһии биһиги эмиэ иһэбит диэбитигэр ээ эдэр дьоннор эмиэ иһэллэр эбит дуу диэммин онно интэриэһиргээммин иһэн саҕалаабытым. Август бүтүүтэ этэ, иккитин чөһүрбэ сыллаахтым. Ол кэнниттэн оттон үс ый иһигэр гемоглобиным 74 буолбута, онтон спрейдаах уу спрей ылбытым, спрейдаах уунан тампон оҥостоммун ол миомабар, эндометриоз, киста диэн бааллар, ол оннукка результат ылбытым. Геморройбар результат ылбытым, биримээн уонча сылы быһа 2008 сыллаахха тахсыбыта, онон туйбуттан он баһылга босхолноммун һуу диэбитим. Уонна ол анемиям буолбута диэтим. Уонна бронхиальнай ээ туохтаах этим хроническай бронхит күһүн саас буолла даҕаны дьэ өтөрүн да өтөрүн аны хроническай бактерияммын эмтэммэт этим наар антибиотиктары иһэр этим күүстээх баҕайы 2000 өссө аҕыс сыллаахха Ол хроническай бронхиппин эмтэммэккэбин ачаах буолан хаалбыта. Дьон тукайбын ыраастыыбын аанам. Муннубунан еще били куһаҕан баҕайы тустарар кэлэллэр. Пластилин курдук хааннаах иһин буолар. Ону буоллаҕына аан бастаан наан эспиттэр буолаа кирпиэс тахсан кэлбитэ һэ. Тыый, тоҕо үрэйин дии санаатым. Аны киһи организма бэйэтин дьик онон-манан айаҕастарынан таһаартаан ыраастанарыгар биһиги үөрэммэтэх эбиппит. Ити эппит тылы какашкабытыгар, мачаабытыгар эрэ үөрэнэн хаалбыппыт. Ол иһин дьэ муннубутуттан, ити кулгаахпытыттан, туох эрэ женскайбытыттан кэллэҕинэ куттанабыт. На самом деле киһи организма бэйэтэ инник ыраастанар туга эбит. Оннуттан наада көмөлөһөн биэрэр буоллаҕа. Аха, ону онтон аны кирпиэс таҕыста, гаас тахсар этэ. Онтон үс ыйынан аны ол бронхам хайаата ыраастанар быһыыта буолла тахсар. Ону мин дьэ отзыв тоҕото телеграмҥа киирэн көрдө да көрдө, тоҕо манныгы итэҕэйбэппин ол быыһыгар доверием сүтэн ылар да. Онтон буоллаҕына аны алта ыйынан эмиэ тугум эрэ ыарыйда, онтон тоҕус ыйынан эмиэ онтон суоттаан көрдүм. Хаһан хаҕалаабыппыттан. Оказывается, итинник үстүү ый буола-буола киһи тугун эрэ били маннык ыраастыыр эбит да. Ону мин итинник дьэ тоҕус ыйбар биирдэ өйдөнөммүн уонна ол хайыһа таабатаан результат оннук маннык хаһа бэйэм көрдүү хатаабатаан группа кэлбитэ аһаҕааччыбын. Оннук короче били доверием киирэн недоверие киирэн ылар туох түгэнэ ол тоҕо киирэн бүттэ. Ол оннуттан оҕолорбор иһэрдибин, били ковид буолбутугар бары сымыйаанынан спрей иһэрдибит. Аһа. Уонна буоллаҕына туохха үчүгэй баҕайы эбит били паническая атаакаҕа страх баар Уонна буоллаҕына ити туохха ыһыктара сылдьыбытым смарт иһэ сылдьар бириэмэбэр уу испэт буолан хаалбытым. Онно хааным хойдон хаалан эмиэ сүрэҕим тэбиэлээн буола сылдьыбыт Это ол онно гормонал гормональный сбой баран хаалбыта ковидтааммын. Оннук аттаах буоллаҕына ол бириэмэлэргэ туоҕум перфект туох ата смарт парка спрейдаах ону истэ буолар этим. Арааһа бу туох быһыылаах ковид быһыылаах дии диибин, онтуойум буоллаҕына били уубун обычный маннык сарсыарда иһэн баран күнүскү киэһээҥҥи өттүгэр маннык уу иһиэхтээх буолара. Ону мин оннук испэт буолан хаалбытым. Өйдүүбүн эрээри тоҕо эрэ оннук буолар дии. Онтон буоллаҕына барытын сыппытан бараммын ол хайаабытым. Ууну элбэхтик иһэр буолбут. Ону ити ууну испэт дьоҥҥо ол иһин наһаа предлагайдыһа табаахтык буолабыт. Ноһуо били миэхэ хата кэнники туппут партнердарым били хаҥа кэлэр дьоннору билин оо үүттээх чэй испэккэ диэн дииллэр. Ууну эбии били үөрэ көтө турбата дии. Вот. Оннуктан паапабытыгар эрдэ Ону туох диэн эппитэ, туох эмит результат баар дии саныырым да диэтэхпинэ буолла диэбиппэр маннык диэбитэ: "Уҥа дуу, хаҥас да өттүбүнэн сыттахпына кулгаахпынан мэйиим тахсыбыт ыалдьар этэ, онтукайым бүтэн хаалбыт" диэбитэ. Уонна кэлин буоллаҕына ууну сүүрдүк испэтин иһин хайаабаккын, күүспүнэн били иһэрдэ сатаабаппын. Уонна биири өйдөөтүм бу кэлин. Кырдьык баҕарбат киһи киһи кыайан көмөлөспөт. Бэйэтэ кыһаллыбат киһиэхэ киһи хайдах да кыайан көмөлөспөт. Эн ол киһини маннык сылдьаҥҥын уу иһирдьэ сылдьыбат буоллаҕыҥ дии. Ол иһин ыллаҕына мин маннык били бииргэ олорор кэргэним буоллаачы. Ону ол били маннык диэн дьон тылыттан хайыыратын били ааһаа наананнан дьарыктанар бэйэтэ уонна оҕонньоро ыалдьар иин диэхтэрэ диэммин оннук дьон мнениетиттэн иин куттанар этим онтон бу киники буоллаҕына работалана собой уонна туохтаан кырдьык оннук понятие кэлбитим ол дьон мнениете билинэ кыһаллыбат киһи бэйэтэ кыһаллыбат былаана хайдах көмөлөһөр кыаҕым суох. Даже холобур бу мин дьону массажтыыбын буоллаа дии онно мин кэргэним холобур туһаммат. Тоҕо оннук ылыаххын баҕарбаккын диэтэххинэ мин маннык дии санаабытым. Аттытыгар наһаа били маннык үчүгэй, наһаа туох сыаналаах туохтар баалларын кини били наһаа чугас буолан ылыммат быһыылаах дии санаабытым. Онон чугас дьоҥҥут кыһаллыбат буоллахтарына онно ньиэрбэҕитин траачыман диэм этэ. Ньиэрбиэҕитин траачы гыныма, бэйэлэрэ баҕардахтарына үөрэ-көтө көмөлөһүн уонна ол баҕарбат дьону күүстэринэн иһэрдимэн диэммин предлагаю. Оннук мнение холобур кимиэхэ эмит баар буолааччы да бу бэйэтэ наана балта үчүгэй продукциялаах эрээри ити оҕолоро ыалдьаллар диэхтэрэ, кэргэнэ ыалдьар диэхтэрэ дии санааччыбыт да. Мгм. Оҕуох мин онно санааччым. Аа. Но эпик кэтэҕин дии холобур баҕарбат дьоннорго предлагайдан это Аны баллан дьоннор маннык дииллэр. Истим да барта үчүгэй буолбут. Мин тоҕо хаста ый быһар балкон ээ диэннэр уже билимэнник. Аны результат диэн буоллана хаста сылы быһа бу эмпиотын истиҥ диби. Нырык биир туоххун лечит, одно лечит. Аны баллан маннык испитин ордук батахта диибин. Кин результат кэлиэ дии Аны хорохто сарбаҕалылар итэ. Оннук дьону наһаа туохтан Ааха, ньиэрбэм Отону холобур мин уже оннук дьоннорбун булаана эмиэ хайдах баалларына ылынабын уонна маннык тимэ холобур баһаарабын эһиги эр оннук буолбатах киһи по природе оннук бэйэтэ киһи айылҕатынан оннук түргэнник үтүөрэ охсуон баҕарар, кини түргэнник ыра охсуон баҕарар, кини түргэнник байа охсуон баҕарар. Это наша природа. Ол киһи бэйэтэ оннук мышлениелаах буолбата. Биһи айылҕабыттан оннук түргэнник барытын түргэнник хаттыыр. Аны дьонор оннук буолбатах буоллаа дии. Хороҕо дьоннортон өйдүүллэр, үчүгэйдик киирэннэр, уһун иһэннэртэн результат ылаллар. Миэхэ буоллаҕына холобур биир кэргэнигэр ону бэйэтэ ылан испитэ, ону сөбүлээбиттэрэ аҕай. Кини кэнниттэн эмиэ өссө дьоннор кэлэн киниттэн кини нөҥүө кэлбиттэрэ иккис кинигэтин булардылар дии. Саахарнайга эҥин результат ылбыттар уон суруй дииликпин. Кэлин өссө хакастыаҕым диэбитэ ол хакастаан эмиэ истэхтэринэ олох били окончательный результат ыллахтарына эҥин туттарыам. Уонна холобур эдэр кыыс паарата эмиэ маат ылан баран Биир мүнүүтэ хаалла. месячный бириэмэтигэр ыраастаммытын дэлбит ыраастырдым короче кэпсээбитэ баар. Сөп уонна туох эмит туһалааҕы биэрдим ини Василиса махтал, уну түмүктээх эфиргэ. Бары доруобай буолун, итэҕэйиҥ, эрэниҥ, Махтал. айдын, Спасибо. элбэҕи ааҕыҥ. Махтал Василиса.